Bilokos, l'étonnante histoire d'un mot congolais. En République démocratique du Congo en RDC, le terme bilokos désigne ces vêtements et objets d'occasion, ce que l'on appelle aussi la friperie. Littéralement en lingala, la langue parlée à Kinshasa, biloko signifie les choses, les trucs, bref. Un fourre-tout pour parler des affaires qu'on trimballe. Mais dans le quotidien quinois, bilokos est spécialisé pour évoquer les habits de seconde main importés de l'étranger, vendus à bas prix dans les marchés populaires. Un mot simple en apparence qui cache une histoire savoureuse et inattendue. De bas low cost à bilokos, la petite légende urbaine. Selon une explication populaire qui circule à Kinshasa, le mot bilokos tirerait son origine d'une expression anglaise. Oui, vous avez bien entendu, anglaise. On raconte qu'à l'époque, des commerçants anglophones lançaient à la cantonade bilokos. Ce qui signifie acheter à bas prix en anglais. Les Congolais peu familiers avec cette langue à l'accent exotique auraient alors attrapé la sonorité du refrain sans forcément en comprendre tous les mots. Buy low cost, répété à toute vitesse, a fini par sonner comme bilokos à leurs oreilles. Et voilà comment serait né ce terme, aujourd'hui ancré dans le langage courant congolais. De buy low cost à bilokos, il n'y avait qu'un pas, ou plutôt une déformation orale malicieuse que l'oralité quinoise a franchi avec brio. C'est du moins l'hypothèse savoureuse que tout le monde aime partager. Vérité historique ou simple légende urbaine, difficile à prouver scientifiquement, mais l'histoire est tellement belle qu'on a envie d'y croire, n'est-ce pas? Pour donner du crédit justement à cette anecdote, replongeons-nous un instant dans le contexte historique. Même si le Congo a été colonisé par la Belgique, les échanges avec le monde anglophone ne datent pas d'hier. Dès le 19e siècle, des marchands britanniques étaient présents sur les rives du fleuve Congo, par exemple à Boma, ancien port colonial. Des compagnies anglaises y commerçaient déjà aux côtés des Hollandais, des Français, des Portugais. Plus tard, au 20e siècle, l'ouverture du pays aux importations a amplifié ces interactions. Des ballots entiers de vêtements usagés arrivés des quatre coins du monde, y compris d'Angleterre et d'Europe, remplis de chemises, des robes et des pantalons, ayant déjà vécu sous d'autres cieux. Il n'était pas rare d'entendre quelques mots d'anglais traîner sur les étiquettes ou dans la bouche d'expatriés des missionnaires. Dans les années d'après-indépendance, alors que l'économie congolaise vacille, la débrouillardise pousse les Quinois à accueillir à bras ouverts ces surplus venus d'outre-mer. On imagine aisément un vendeur d'origine anglaise tenter d'attirer la foule avec son accent « Common, buy low cost ». Face à lui, des Congolais curieux ne comprennent que « buy low cost, bilokos » et répétant le mot à leur façon en rigolant. L'expression aurait fait mouche et serait restée. Ce mélange de langues illustre bien comment le contact entre les Congolais et les Britanniques a pu laisser des traces linguistiques. Le français et le lingala n'ont pas empêché quelques malices d'anglais de se faufiler dans le parler quinois. La prochaine fois que vous entendrez bilokos, pensez à tout ce chemin parcouru, de l'anglais mal compris aux réalités économiques d'aujourd'hui. C'est tout un monde qui se cache derrière ces trois syllabes. Et souvenez-vous, la valeur des choses ne se mesure pas qu'à leur prix ou à leur nouveauté, mais à l'usage qu'on en fait et à l'histoire qu'elle raconte. Au fond, bilokos nous rappelle que recycler, c'est aussi raconter une nouvelle histoire avec un objet ancien et que la débrouillardise est une richesse inestimable. Et toi, que tu sois quinois, congolais d'ailleurs ou simple curieux, connais-tu d'autres mots venus de l'oralité congolaise qui cachent une origine surprenante? Réagis en commentaire et partage ces anecdotes linguistiques. C'était Jérémy Lébu.